Tuni February tarik 6, kum 2026 rally akiche in, nam sunga ilamkai ho, ijat khat thilbol ho deidouna jeh in, tuchung gal a thina toh, meithai ho ti taute. Kajite uvin eidalhah nau chunga hin, keiho jong kalung u athim poi, kalhaset nau, kakap nau, kamitlhi mon nau hi, mun khat beh seina thei um hen ti hi kahol uvin. Tuni nikho hin chulai a, lamkai pau in hi kahin jon uvin ahile, asung jong kalut thei dih pouvin hijongle, chulai mun a hi kalhaset nau chomcha sei dinga hung kigon kahiuve ti hi, nam mipi ti hon het uvin ti nam mipi. Hoite hon jong apohnat dungjuia banban in kasei uvin. Mi tha ding, mat ding, doh ding kati u ahipoi. Kanatna pau hi neihet uvin tia kakalson. Tunia hi, keiho victims family ho hi kapohnat mong mong u ahi. Tua hiche lai mun a kahung u jong hi, kahung u le insung jong kalut thei pouvin. Ana kihong ahin, ikilkhum be kit uvin, kalung ana mama jingin. Hichan gei katu nungsang uva, kaji it lai lai u. Athisan lon nau hi, mo ana del seh a, hiche MLA lamkai thum ho hin, hitia hi isuhmat u, kapohnat mong mong jeh uva, hitin ka mi kahung u ahi, ipi hijongle, na umna cheh uva, hung kinungai uvin lang, keiho mitlhi lon le, keiho tangtomna hi, moso teitei dingin kahin tem uvin. Chule tuni nikho in jong, ipi ham rally kiche in, lungnop louna mipi jong tamtah kium in, hiche chungchon a keiho hi mipi lungnop mona sanga chungnung joh a lungnop mo lungna kahi uve. Keiho victims family jouse jong hi kapohnat nau asangin, kajite u thisan hi mo a ache mong ding hi kanom pouve ti kasei nom ahin, chule lamkai, nam lamkai hihen lang, ipi ham, lamkai jouse jong alungsunga Pathen in atong hen lang, hitobanga, mo ana del seh a, kajite u thisan hi alon mang ding hi kanom pouve ti jong chu kaga seidoh nom ahi e. Kalung u anatna kikah in, kapohnatna kikah uvin, MLA mi thum hin hitin, melmate, Meiteite, ikidoupi teu, amaho toh hin ane khom uve, alha khom uvin, hiche kagel a hile kapohna in kadim adamin, nini tah hi kakap e, kadip dam ahi. Hibanga mi aji acha, iji icha, thisan kai neng nunga akhut akeng kitan banga, ahuhdoh ding asam a, hapta lhing keiya jong kila lo jou lou, kapohna hi kajipa hi, hi sa ka se. Kei pohna tobanga kaloi kapai kaji athu. Athu chang sei le, akana o hi, tuni chan geiya kalung amang lou ahi. Hiche ipi ti le, Meitei toh nekhom thei lou, donkhom thei lou a kium ta, MLA thum hi. Hitia hi tui le nga lungkhom banga lungkhom a, hichan geiya hi, kajite u kadou le van vai le van a hi, kasa hi, kudou nai ve, na kasa e. Keiho chunga, tahsa chunga chu hi, amaho chunga achuh lou jeh kati e. Achu insunga aji acha chu, amaho tahsa chunga achuh lou jeh uva hiche hi. Hiche hi, na kasa mong mong hi. Kajite u thisan, kana le maona, a-oginou hi, athona kile lou hi. Kajite u thisan hi, mo a che mang ding le, mo a lou mang ding kaphal poi, victim family sese. Hiche hi, MLA kimseh jong hilouvin, Kuki nampi lamkai jouse, ahiloule society, society sunga, anam, anam sunga lamkai ho jouse in, kanatnau le kapohnatnau, tuni chan geiya hi, kalungthim uva, kalhilonnau, kapuldounau hi, tuni chan geiya hi, kile thei lou hi, ti hi, amun mun a mi jouse in neihetpi uvin lang, neilainatpi uvin tia, naheng uva kahung tao, kahin hetsah ahi, keiman kasei nom chu hichan chu tan.